Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. وَاجْعَلْنَا مِمَّنْ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم. أما بعد، وقال أيضا: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, sesangat abtina amul ja'aki dan sangat abtina ta'zimi. Ajunan guru badan kaula sareng guru ajunan Hadratas Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Fauzan Zaini beserta seluruh jajaran majelis masyayikh Karangturin sesangat abtina amul ja'aki. Tak kalep ajunan semulja Kiai Haji Muhammad Khairon Zaini juga sangat abtina amul ja'aki. Ajunan semulja Kiai Haji Fauzan Lailur Rahman juga sangat abtina amul ja'aki. Tak kalep Ketua Himpunan Alumni Kiai Haji Muhammad Ali Hakim juga sangat abtina amul ja'aki. Terjugan Ketua Panitia Penyelenggara Kiai Muhammad Sakib, bendek seteja para kiai, seteja para guru, siapun hadir dekat di tempat nyun sapora tak bisa nyebut asma ajunan satu persatu karena betul kau le tahu ning dek asmaipon, tapi dek keseteja tanpa mengurangi rasa ta'zim dan hormat abtina da ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para sepuh ini sepuh secara khusus pemangku di setempat beserta jajaran-jajaran tisaipon. Dan seteja alumni yang hadir, baik laki atau bebini, sekesempatan mangken sareng Allah etak diralengke eka di tempat tanpa terkecuali. Alhamdulillah, kaula sareng ajunan di Allah etakdir kesempatan mangken alengki apolong silaturrahim asampung kalaban kuruh ben aduaki para masyayikh semoga ahal kak dinto barokan akili dak kaula ajunan sehingga kaula ajunan teti orang selamat teka hajat itunyah torya khairat dan melar manter ya ajunan Allah ekabeureng sareng para masyayikh sehingga kaula ajunan teti orang semaso dak ka swargana ipun Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mukate pada ajunan Gusti Kanjeng Nabi. Si Gusti Kanjeng Nabi ampun abekta kaula ajunan minadz zulumati ilan nur. Dari peteng iki bekatera, dari peteng obuduh iki bekatera ang ilmu, sehingga kaula ajunan bisa abitaaki antara sehak ban sebatil, antara saya ban setak saya. Selanjutnya pun beten kaula merasa sangat terhormat pada kesempatan are mangken juga bisa menimba barokah ben ilmu dak ke pondok pesantren Karangturin yang dihadiri oleh semua alumni. Semoga Kak Dinto juga tetiah kasayan pribadi dak beten kaula. Apa-apa boleh sehatir cek banyak ngeki. Nika gula mun sampai mitong maka sampai pengajian mari tak kira mari ki. Agar sekat keng tingkel mak leanga tangki bu.
Make ojo namun semak seneka insyaallah deki angak bi lebih bah bede sakmi angak kapi ni kayak. Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Tadi sudah banyak yang disampaikan oleh guru kita Kiai Haji Khairon Zaini. Betul kaula pada kesempatan hari ini akan menyampaikan apa yang pernah dinyatakan oleh Al-Mujaddid As-Sayyid Muhammad Ibn Alawi Ibn Abbas Al-Maliki. Beliau Kak Dinto disepakati oleh ulama-ulama di Indonesia sebagai mujaddid pada tahun 1400. As-Sayyid Muhammad Alawi Kak Dinto pernah menyatakan dalam makalahnya, silatu ma bainana wa baina tullabina, ikatan sambungan antara kami para masyayikh dan para guru, wa baina tullabina dengan para murid dan santri dan alumni, bada telok hal setelok Kak Dinto masampung mapolong antara alumni ben guru. Kelaben catatan mun kaula sareng ajunan andi setelok berarti kaula ajunan bekal apolong ben guru mulai dari tunyak sampai ke akhirat. Keng mun setelok kaula ben sampean ta andi menterbi Allah kelaben mulai nah dari pengajian bisa alung mulung setelok, amin. Yang pertama, apa yang menjadi penyambung silatu ma bainana wa baina tullabina, senomor situng qiraatu auradina, alumni santri dan seluruh orang-orang setoman apolong setoman ngacih dak ka para masyayikh para guru dimin tanda aja mangken pakun apolong maus pamausan maus wiridan maus bacaan sepamausan Kak Dinto dimin emaus sareng para guru-guru kaula ben ajunan. Artena mun teti santri karang turin pleman dari ponduk cek sibuk nyari malamalan dari ponduk lain. Ya josok ke ponduk situ ke ijazah. Panapa lambak seemaus sareng Kiai Haji Zaini nikah maus kuda ben sampian. Dulu ada salah satu ulama namanya nikah kula jeung bah repot mancing kula abit les sotojuk kula bah nyelem kada cai deketok. Selalu sini ke bagi kelampian jeleng benih karoi kantok luar gelak masuk parkir umum gulengki masuk ya masuk ke dalam kena nonton ke depan ke dalam beda saya ngatela ngarap pelan mi genteng ingat habib aku ngarap akhirnya keluar boleh gula alhamdulillah masuk jangan ngadarat dari luar iki gula cek nulen apa ngajian hilang nih kaki pakai kantok gelak para elang kaki ya bu. Dulu ada salah satu ulama namanya An-Nu'man bin Sabit. An-Nu'man bin Sabit Kak Dinto situng bekto pernah melampa asareng santrena. Dapat ke situng tempat tak bisa nyebrang karena beda tase. Akhirnya santrena nikah ada bu katin apa kiai saya beda tase nikah sampan tak bangki perahu tak ada. Akhirnya ada bunak An-Nu'man bin Sabit atau Al-Imam Abu Hanifah. Kaki macam dia cong ya. Abu Hanifah Syaikhi, Abu Hanifah Syaikhi, Abu Hanifah Syaikhi. Bacaannya sederhana cak saking bahasa karang turin. Abu Hanifah tang guru, Abu Hanifah tang guru. Bacaan apa cak karo ngagayo. Benih tahlil, benih tahmid, benih solawat karo epakon macah Abu Hanifah Syaikhi, Abu Hanifah Syaikhi. Ken semakon Imam Abu Hanifah. Kakila majajia ya Abu Hanifah tang guru, Abu Hanifah tang guru. Mau songku kena ben izin Allah Al Imam Abu Hanifah ning ke aing ngembeng santri ngembeng kia. Debak ke tengah tase Al Imam Abu Hanifah ni kepahagu laguan. Idza ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi dzamba an khalqi wa bil isyani ta'tini fa kaifa ujibu ya wayhi wa man dha sawfa yahmini usallin nafsa bil amali min hinin ila hini. Santren apa mikir budi inja kiai engko isro ngoca Abu Hanifah tangkuru bang ti binggu lagu ni andi sultan pa yo ba dikir yo ba tahlil la ilaha illallah la ilaha illallah blang nyelem ke dalam kenge capo obung pahit aja kentak sering Imam Abu Hanifah pahit buaki cong kakek apa na boleh karo maca tahlil la ilaha illallah make maca Al-Qur'an kakek jiak pakun nyelem
karena mun kaki tak libat engkau kurunah Al-Imam Abu Hanifah kaki tak kira dapat da Allah subhanahu. Letar kadang kau ajunan keluar dari pondok pesantren os mausan lemba se maus kiai tor kadang eluar maus anak orang tani tor kadang lakot jaakum kota be maus selawat kula ben sampean pahinga sing mangmang pulan pamausan se maus guru pa deben maus na orang tani padahal edenem orang adikir edenem orang os maus dak Allah subhanahu wa taala ni kabenni pulan panapa se maus tapi dari kak di pemausan kak di untuk ekaule kalaban artian beda sambungan beda taleh setak pegak dari kuruh ke kuruh ke kuruh sampai saat tegak itu sambung dak Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi dan kula engak dak kesitung cerita bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ikepong sareng orang kafir Kanjeng Nabi kak di untuk hijrah dak ke Yasrib kota bedak ke Madinah Kanjeng Nabi kak di untuk ketika telem ikepong dalam kak dinto beda telo orang sareng Kanjeng Nabi Sayyidina Abu Bakar sareng Sayyidina Ali kak dinto sareng Kanjeng Nabi epakon asarin akan te tempat asarin Gusti Kanjeng Nabi akhir Sayyidina Ali asarin Kanjeng Nabi keluar sareng Sayyidina Abu Bakar pah Kanjeng Nabi kak dinto belai pamausan sareng malaikat Jibril untuk mau surah Yasin karo kak macam Yasin artinya dari beberapa surat ini kebanyak surat selancengan dari Yasin mun abahas lancengah nggih Yasin wal Qur'anil Hakim niki emos Kanjeng Nabi saya paling nyoning sering malaikat Jibril sampai ayat waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun kami ciptakan dari depan tutup kami ciptakan dari belakang tutup fa'aghshaynahum fahum la yubsirun maka diselimutilah dan mereka orang-orang kafir tidak bisa melihat. Kanjeng Nabi cuma mau Yasin sampai waja'alna min baini aydihim sadda keluar dari dalam reng kafir sing ngambak nuku pedang tak ngatela dak Gusti Kanjeng Nabi sehingga saya pedang cuma Sidina Abu Bakar keje pamausna sederhana king saabrengi uning malaikat Jibril tentuna dari Allah Subhanahu wa taala Kanjeng Nabi tak pedang. Makanya jepun ulama Yasin sampai waja'alna ni kemalamalan elang kak pola sampean hukum puktro elang ah baca ni keteluar telu malam bu pan bare baca bah nyari kuburan lobeng sampean benih pola ambil sampean kuda kuntar ke Mekasen kota entar ke Sampang kota be entar ke Sumenep gibe sepeda na oblong ada surat jo pah iya ada beda polisi dia ni kesampean cek berangkat ke luka neng adek macam Fatihah telu kali mari maca Fatihah si terakhir nyonaki ya Allah mentur elangah Al-Fatihah bah maca Fatihah mari bah maca Yasin waj'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun kepak sepedana bah serepok mari serepok sepedana mari kepak bah berangkat nang tenang ya deung polisi sampean sampi misem insya Allah sampian mulai aderet minta manti kan lakar mentere elang gila ontong maki orang tak elang ini oleh karena itu pamausan meskipun sederhana tapi kak dintoh ngakungi sumber kak dintoh dari orang yang luar biasa maka pamausan kak dintoh bakal etrema benda pada Allah Subhanahu wa taala. Pramila dari kak dinto As-Sayyid Muhammad Ad-Dabwaki silatu ma bainana wa baina tullabina ikatan epangki asampung santre kelaban guru santre kelaban kiai kan kak dimma santre mengistiqomahkan panapa setimin ampun emaus ben ijazah akidah para santre artinya ajunan kuper dek kecompok tak usah sibuk nyari hisib dek pondok lain hisib dek kiai man kak dimman panapa lembek saya maus meskipun sederhana istiqomah aki insyaallah asampung insyaallah teka hajat insyaallah ijabah sareng Allah kalaban borokan asampung dak ke para guru para kiai amin Allahumma mohon ini yang pertama nomor 2 wa du'a ulana ban atua aki lana ek andi kaula pangki cek santri kak dinto asampung kalaban kiai pangki cek santri kak dinto tak apesa kalaban kiai ken kak dimma santri nika bisa adua aki para guru para kiai alhamdulillah alumni cek pun ampun belum tahun dah berdaki acara haul amin Allahumma
berarti ajunan sedaja ni kata sampung dak kepada masyayikh Karang Turin. Amin Allahumma. Mun la itunya ajunan tak sampung sampai ke akhirat panjenengan bekat efek tasareng kiai dak ke swarga dan kula mantereki ba sekali. Amin. Amin Allahumma. Dan kula pengajian iman Kak Diman sering abahas bahwa kiai Kak Din termasuk orang si bisa nolongin kaula ajunan dak ke swarga Allah. Tak usah ampun seto guru ki odik saos di Bangkalan Cimin pernah terjadi. Kak Din sering bitan kula cerita aki eman Kak Diman. Ada salah satu ulama di Bangkalan namanya Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al Bangkalani. Syekhona Khalil Kak Din to andi santre na Kak Din to rang-rang ngaji, tukang kibana sandal, tukang bekumbeuna rasubeun kiai, keng tak dim luar biasa, keng panut tege kiai luar biasa, ateuna loros situng bektu si kiai Kak Din to Syekhona Khalil ki beda umur santri ini kegeluan sedek ada akhirnya santri ini wafat salah setengah santri wafat bi Syekhona Khalil etoro dek ke kuburna bah etalken saya ngacong kaki deki munitanya aki malaikat marrabbuka jawab Allahu Rabbi wa man nabiyuka Muhammadun Nabi wa ma imamuka Al-Qur'anu imami wa ma kiblatuka Al-Ka'batu kiblati wa ma dinuka Al-Islamu dini wa ma ikhwanuka al-muslimuna ikhwani. Jawab ya kalaban lisan si fasih sing ngajak takut karena sedua je pada makhluk Allah. Kuper Syekhona Khalil dapat kata lemah, Syekhona Khalil dapat kata lemah ni kepah kasokan. Cek pun reng Karang Turin ageleen. Cek pun santri koh sampai ngelakak. Tapi santri ni kegeton tak biasa Syekhona Khalil datang dari makam pah kasokan. Akhirnya takut beda santri seandi ate coba dak ke kiai. Situng santri matur ke Syekhona matur Kak Dinto tak biasa na ajunan datang dari kuburan pah kasokan agleen sangat ketijik puluh beda panapa kira-kira Syekhona Khalil pah cerita engkau minta agleen kana engkau mulai dari kuburan bi Allah hijab lengaleng antara alam barzakh ben alam dunya bi Allah yangka sampai tangkopeng ngiding kecerita nak malaikat mungkar seatanya katang santri idung kubur. Le jawab pendatang santri je pana jawab engkau bah jugel je kau bah geleen. Katina apa? Bah cerita aki malaikat datang je pun bah tanya ke santri. Ya fulan, mar rabbuka? Siapa pangeran nak kaki? Bah kalau pai se boleh geler. Apa kui cak laja Arab, cak orang tahu ning Arab ni. Kira-kira tak kira. Ngai bah debu sini. Malaikat. Boleh benih king tak jawab ku malaikat. Kule benih king tak ngargai pertanyaan sampian haram billahi king tak tahu kule mereka. Jadi saya kena Khalil bahagia aja malaikat pakai jawab senik. Senik ke malaikat senik. Bayar bukti malaikat tak? Senik ke sampean mun lakar tero ode nga kenapa jawab nama Rabbuka? Coba sampean acapis ke Jumbangan ke Bangkalan ke guru kule. Malaikat mungkar nak kira nyetul keluar rontar ke saya kena Khalil. Dan sampean pah periksa ditanya aki ke guru kula Syekhona Khalil napa jawabannya dari marabbuka kai napa deki sidati jawabannya guru kula le kai jawaban kula malaikat tercenggeng malaikat mungkar pah gotok ke malaikat nakir tina aki boy tumai tina aki na aba mun pah itoro mun acabis ka Syekhona Khalil ku apa na boleh karo menem make saya ibu jawab kapi deki ku tak pah tina aki ni kaking gara-gara akat tengka guru saya guru na tipi ni kaki badai alam tunya saya pernah Khalil kita seta santrena keng peran akat tengka guru santrena kesalamat di Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin Allahumma selamat ni kebeni cuma cerita pak ni kebeni cuma tutur tinolar beni cuma kopeng ke kopeng dalam kitab Is'adur Rafiq ala syarh Sulamit Taufiq di juz awal bab al-iman ala su'ali mungkarin wa nakir diceritakan kejadian yang persis ketika dinto bagaimana al-imam Abi Yazid al-Bustami andi murid saya murid tadi kenyengkap menengkok gulekuk mati pahitanya akibi malaikat karo aju apa situng marrabbuka ana khadimu Abi Yazid kula santrena Abi Yazid wa man nabiyuka ana khadimu Abi Yazid kula santrena Abi Yazid wa ma imamuka aba kula ni kesantrena Imam Abi Yazid selamat. Amin Allahumma amin Allahumma maka ada sampean budian kata usahanya banyak jawab nggih marrabbuka kula santrena ke Haji Fauzan atau ke Haji Zaini Karang Turin insyaallah selamat amin
Ikan mun berde sepepek je nya lagi gula. Aku panjum sini ke bah percat ni ke sekelero beni guru keng sampean tak aja kesampungan dek ke guru. Jadi mun sampean lah ajub sini ke ternyata tak selamat sekelero beni kiai, sekelero beni masyayikh, berarti sampean tak sampung ben kiai, keng pandebak ke kuburan pah ngaku santri kiai. Cak mangken terkadang mun ya adeng marketek ya deng engki marketek teu alet tu bener bu. Keng mun beda ye ring apa rasane kiai nah engki. Makanya saya pernah kena mangken tak lemule dari kardu arasanan tak bu ambu tak mile tatang ke tak mile guru nikatan dana orang sepudu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Jadi mun bedeguk-leguk saya nyimpang, mun bedeguk-leguk saya tak sampung, maka tentu para kiai tak bertanggung jawab. Mangkana dari cerita Ki Puruh selamat panjenengan gempang cek sampai apesa dari kompolan alumni Karang Turin. Insyaallah panjenengan selamat kapi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Karena makin ke zaman mulai ni benian tak pada bi zaman lambek kah. Mun zaman kula ben sampean lambek selamat. Tak usah ki zaman panjenengan dan kula ki kene boy luar biasa ke kiai. Kayak gini bang ki. Mun kocak kiai Allah dan kula sekolah tahun sangat-sangat masuk ke dalam kelas. Ni kemun bedek kiai masuk ke dalam kelas tak bengal tojuk buk mancing istiadat kiaman Rabbi fajjal mujtamana wa yatu husnul khitami waqtina ma qad sa'alna min natayakal jisami min natayakal jisami ni tak bengal tojuk mun tak tege kiai lengki atau tak pakun kiai mun kiai lengki baru tojuk boleh kiai pah nulis ia ada bertulisan tak padang tak bengal atanya di ketujuan apa napa sul adab maju kada pelempon dibagi kadin tu panapa kiai ori tetas dong engki baca berbabak ngecip bebak ngepes buta jabertah bebih buta sebabaan tak jabertah ngepes sumim jaberma tak jabertah tahu mata mulai bang kita tulis nani ketujuh pahe tulis tak bengat atanya di ketujuh ni tak bengal tulis pas kapan beli boleh. Mungkin kula berdampo ngajar di Benggalan, bu, alhamdulillah santri Benggalan burlebur kah? Kula kapan nulis tak padang pas sambidar nyandar, tat abu bicek dalam ya. Hari ini cedek kira. Kula nulis tulisan tak padang bah di benih mancing bah, tat, cedek ngandeng kaya dengan atas kiri. Bah di bun pojok nyampit, tahu ustad cedek kecek rajo naik. Cencen tersedai dalam ngarang kubik guna. Lain dan kula lambak ki asa kola saus katina pa ajunan tentu cung sayan ketika ajunan ki anum niki ki zaman ten kula lah saya ete beung mangken la lain ka masuk ke dalam kelas mun tak tege kiai masuk ke dalam kelas mun tak tege kiai rabu tak bengan keluar bu apa napa sebab takok sul adab sering bit ten kula cerita akhir madrasah ro ikhtibar pondok pesantren anak doman sesuai kelas hitung abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil isani kelas 2 ala la tanalul ilma illa bisittatin saumbika an majmu'iha bi bayani dzakaun wa hirsun wastibarun wa bulghatun kelas 3 fi'lun thulathiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu fal ainu in tufta bimadin faksiri aw dhammu aw faftah laha in ghabiri wa in tudamma fatmu man hafihi aw tang japida ibri sakek gigi ya jalan anak kalna kali ke ngana doman kelas 4 kelas 5 ni kana doman alfiya qala muhammadun huwa ibnu maliki ahmadu rabbillah khaira maliki mun tak tege kiai rabu ni kapakun anato man taambu kiai tak rabu pas sampai mari kapan lestari pah pleman aring baru jadi lo pah tar celader keluar karena ketika keluar masyarakat ni kepah coba persangkaan yang ku kiai tak bolang yang ku bi kiai tak yurus
Mungkin ni kay Benggalan sa aja macam. Nadoman kana anadoman ka angki keng lagu na lagu demo. Og ke kata sebangku ku ubak pahidor centor bencek kocek. Ula Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khairu maliki musalliyan ala nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Ke Fauzan tak betah dari dalam nyampit ka. Tak kempang malain nak kanak santre ki anguan ngala patoroan sape. Mun sape pecot langsung norok bunte, mun santre pecot reng tua nangi beare. Benggalan, Benggalan mun sampangkan belambek si ada ni. Yang terus aki deki yang mbek mo den aku den. Mencari Allah ibu selamatan. Amin. Amin. Makanya kalau alumni terus jadi orang mulja benih masalah amalan nafas ekelakoh tapi sebelum pebanyak kula panjenengan kak dinto masemak benyeleke dek kekuru maka pun kula ben sampian aja ke sampungan insyaallah kula ben sampian mulja mungku Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Katipun apa saya na panjenengan bade masyarakat, katipun apa paratu na panjenengan bade masyarakat, tergantung aja ke sampungan, tergantung aja ke taleh tak apa peka dari para guru para kiai mun kau leban panjenengan aja ke insyaallah sareng Allah aja ke kau leban panjenengan manter saja alumni karang turin bi Allah terus aja ke amin bi Allah ta'ayyub amin pakun istiqamah nyeleke dak kakuru sehingga benih karo itunya bisaus tapi sampai ke akhirat kau ajunan ekip eka sareng sampai dak ke surga Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Undang lambak ila karena ya Allah cak mun lambak nikah ada salah satu kiai namanya Kiai Abbas. Kiai Abbas itu dari Banyuwangi. Dia kecimin toman munduk dak ke Syekhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Ketika beliau ni kemunduk periksa sareng Syekhona Khalil. Siapa kak Abbas kiai? Dari Demak, Banyuwangi. Apa karep? Munduk ke dan gula. Dia dah jaga kelulak dia jaga aki tang tanian takut kotor kau ki keluar. Saya kena Khalil ni ke bah mios. Benih sejam, telu hari telu malam. Saya kena Khalil Rabu, Syekh Abbas Banyuwangi kak dintok. Pakun nengeneng ebe benepung kana bau. Kaki kita nyempang bos, punten kiai. Kita nyempang. Aja kita kok beda daun bau keker karena ajunan makon pun jaga aki takut kotor. Kerja tak wali kak. Mun mangkin mun pas sampai kiai andi pau pas santri kayak nyelekek ke beberapa pau bitong pau mun tak elang lemah ongguan cak macem pah pau abu lemak ni murda ada kesang pau na abu lemak santri senaik ke betok aji yang muni kiri ke alapkan kaki pau na kiai turun ngalak kitab sing ijo re pak ada cang kitab re wala tak khudu ben tak uleh ngalak sampean kapi maling ngang muka kitab wala tak khudu ben tak oleh nganak sampean kafi minhu dari kiai sai anda tung situng maksud tak munding kiai je kalau kentung situng pah pagemet sagade kita apa bener kence tak aja nyongsang se macam baik sero cek gining belet cek mun lambak nikah mun kau ring aku ring matu nikah ka ajem menikah aku pak iki dah bang saya kena kau nikah ketika ngetelak jiran pote tak kesukaan numpak kolan guru andik jiran pote tak kok katurun jiran guru nak menangkin benih karo jiran guru ne benih karo aja kiai na putra ne kiai menangis deret teh boleh cek menangis ra putra ne kiai ki nyampit bagi putra ne kiai mun cek meling ngai ko cek empong kaki ki negara oleh karena itu ketika kaul ajunan aja ga tata krama aja ga akhlak dak ke guru insyaallah kaul ajunan pamul sareng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pramila dari kak dinto ulama ajabu mun bade orang keluar dari pondok pesantren ternyata musibah naraja rizki sampian seret make alaku taklum hasil dua ni kau coba perhatiaki mun tak kleroh kau orang tua dua kau ajunan klero dek ke guru dua ni ke babicek mun dua ni ke sai mun dua ni ke babicek insyaallah kau sering ajunan bi Allah bekal iba saya kau sering ajunan bi Allah iba bagus kau sering ajunan bi Allah bekal iba bijak. Amin Allahumma. Bon ini ke nomor 2. Kenapa sih nomor 2 kak? Tulan. Tak usah nomor 2 cang si bini. Apa cak bagi mertu ngalai kelok payah kok? Apa mertu ngabuk kelok?
Cak lebur gula ngacik kan tu tabi ni kan dah bukan. Cak gula kita nyimpang lai langkap ti, bu. On, saya ulangi sekali lagi. Pernyataan Al-Mujaddid As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, "Silatu ma bainana wa baina tullabina." Asampunga kami para kiai, para masyayikh yapun As-Sayyid Muhammad wa baina tullabina, ben antara para alumni, para santri epangki asampung napa punten pakun beda hubungan napa punten etorai kalaben telo. Saya pertama qiraatu auradina, kalaben maus sateja pamausan selamba ijazah sareng kiai. A istiqomah aki pana palamba se istiqomah aki pondok pesantren mun dapat kecompok pakune maus lamba beda istiqomah maca selawat dapat katelem sampean beng sebeng maus napa punten, maka ni keokoran sampean asampung kalaben pondok napa punten. Mun pakun emaus, alhamdulillah panjenengan berarti pakun tak apesa ben pondok ben kiai. Keng mun sateja pamausan, sateja wiridan, setimin ijazah aki, setimin elang kengaki pondok, ketika ajunan beda pondok pesantren dapat kecompok elang justru pah nyare mal amalan jiman kaaman lebih bahaya mun sampai aroma saragu kalaben pamausan seijazah aki kiai. Berarti kuleben sampean secara tak langsung apesa jauh dari kiai, manter salamatah, amin Allahumma. Senomor 2 epangki asampung napa punten kaula ajunan sareng kiai wa du'a ulana, atuaki para guru, atuaki para kiai, baik para guru seampun beda esan jeung Allah Subhanahu wa taala. Ota bekiai kiai seki beda eka di tempat cek bu ambu tuaki bani kiai si foto tua justru kula ajunan kalaben atuan nunjuk aki asampung kalaben kiai bani karo akili ke kiai tapi justru baru kana doa ni ke akili dak kaula panjenengan. Mangkana sampai Al Imam Ahmad ibn Hanbal kak dinto aku di putrana Abdullah kak dinto sampai keton apa napa karena Al Imam Ahmad ibn Hanbal setiap ba'da salat maktubah aduaki Imam Syafi'i tak buambu pramila dari kak dinto asampung napa punten itu aki napa punten kurunah, maka tak perlu atanya engkau ke kiai dia semak apa aja tak usah beni masalah urusan semak aki pangki karena mun kaula ajunan tak dua aki secara tak langsung kaula ajunan ampun peka ampun nyimpang dari kiai manter bisa dua aki kuru-kuru kaula ajunan sehingga kaula ajunan sareng Allah Subhanahu wa taala yang kepakun asampung tak sampai sa dari kiai. Amin Allahumma, amin Allahumma. Pon senomor telok seterakhir capun As-Sayyid Muhammad wasairu ala manhajina epangki cek kiai ben santre aja gak hubungan kalaben kiai santre nikah aja ga manhaj para guru pana pasidati jalan na para kiai pana pasidati pangkalian para kiai jaga kela Kiai Haji Khairan Zaini sudah memberikan beberapa wejangan. Ada masalah rencana ke depan dari pondok pesantren, ada yang di bidang pendidikan, ada yang dari bidang ekonomi. Kan gak di pesantren ni kak sampung, maka tak usah pakon, tak usah soro. Saya adukung sampian asampung, saya tak adukung berarti sampian apesa. Paham? Ni ke beni untuk ngabes tatangkep asa apesa beni abe ni kala asampung dapat punten. Nggih. Bahkan di bidang politik sekalipun, umpama bah bede kiai, pah ngereng politik, ternyata politik ke kiai tak pada ben kuleben sampian. Bahkan umpama cepon sampian politik ke kiai kelero, kuleben sampian tak patut ngeroki kiai, ben kuleben panjenengan tak usah bahas bener salah. Apalagi kiai ngelakoni kesampian norok gunte. Jelas? Terkadang mencoba makin ke margana politik, margana partai, margana pemilihan, pan kiai tak pada terkadang paham besa. Kuleben sampean ni ketak kira unding, si unding pasti kiai. Kiai ni ke pasti dengan maslahah ngangkui ilmu, sementara kuleben sampean ngangkui nafsu. Makanya cepun Imam Nawawi, mun bade santre pas ngatela kacuba na kiai, setelah ke beni kiai dia, mun bade santre oning aib kiai, sesala maka secelaka, sebahaya, sepalang beni kiai. Justru santre saya paningalin ka kelero na kiai ni kenunjuk aki sateja ilmu na santre ni kata pamanfaat sareng Allah Subhanahu. Makanya saya ingat mun ke kiai, ingat mun ke guru, mun bade padang salah secara terang-terangan tak wil bi sampean injak beni keng salah kiai. Napa boleh bareng tak jelas. Jelas salah cek sampai salah lagi mun kiai. Paham, Pak? Jelas. Karena sampean uning patihani ke dari guru. Makanya cepon ulama, cepon kanjeng Nabi manis takhaffa bil ulama fa khasirad din. Mun bada orang ngintengaki ulama-ulama Allah,
lebih setoman ngajari ajunan Fatihah, ngajari Al-Quran, fakhosiruddin, bekal rogi agama. Al-muhaddisun, para ulama ahli hadis nikah memberikan penjelasan orang mun ampungin cengaki kiai guru natibi sing ngajari ilmu bejengane ke Allah tak kira terima sakone lah aku nak king bahaya nak cek rajana mantar kaul ajunan ibu selamat amin Allahumma amin Allahumma pokong kiai gereng politik sampean lah tak usah engkau je norok karang turin pala dongker tapi kan karang dongker juga belum tentu engkau je tak penting bahas salah bener je tak penting sepenting pala kiai dongker engkau dongker paham kiai abangun masalah perekonomian nggak gelak pokong kuleban sampean sebisa mungkin aja gah tore aja gah sebisa mungkin nyumbang tore nyumbang karena aslinya benih kiai seputo kuleban sampean seputo mun kuleban sampean aja gah sambungan kuleban sampean bekal selamat amin Allahumma mangkana orang lamba anak pereng lamba ni kami tadi pujuk kapi anak pereng lamba mi tadi wali anak pereng lamba mi karamat mi peratu ke Allah situng kuncina reng lamba ni ke kitab ni ke benih kitab mungkin saya berdulu banget kitab reng lamba ni ke kiai tak remaja dah tahu jom jang kiai cuba je jom aja nak jang kiai gelero je ki lamba kaki jong ngala bese benjo apa ongkuan haram je cengucan haram nak cuba jang kiai haram mangkan reng lamba ni keliwal bangkalan ni ketuman koncengan ke kuburan pak polo belu pujuk kapti pak polo belu kula mikir orang ni kalau bagi rang-rang mun pak polo belu pujuk boh sati pujuk kapti berarti setok tadi pujuk percis ben sampang deh mati tadi jerokong mati ada make jompok buk emang kian belum berde lampu jerokong tak pada ngiki dan panitia bela kongkupan para amboi beri air ngiki nyaman nabit boleh ni kita nambuh boleh bah beri nase radin bulin bah beri gasor ben pental haram bah tidung atas bela tak turun ni setelah bah beri ikan dua itu mujak cercer mun jabi tak usah turun tak jadi atas mari na guling Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad periksa ni bi sampean ana preng lambe cek maca tak fase reng lambe ilmu taoning mi teti wujud mi keramat situng ka keng pulan ring lambek nikah palajang kiai mira palajang kiai biru palajang kiai mangkat digenggong penjarakan Probolinggo bersitung kiai nyaman ke Hasim Meno ni ke situng bakto epakon bi kiai epakon ajelah cukok kadaman iya daman ni kekeneng na bejo berangkat ke Hasim Meno ngi bejana debak ke tengah jalan demak ke Hasim ajelah kadaman besampian ke jeki bejo kapi epakon kiai boleh tinggal mangkat kerja pak berangkat asam padan debak ke tengah bejo bahalar kalir ya ada jeraja ke Hasim Meno cuma sebut senikah bejo engkau epakon kiai ajelah nyimpang kaki mun tak nyimpang biko ajelah kaki kebetulan bejo tak ngerti cak Madura ngarah tepak ke bejo Inggris sudah yo cak idul bener bah tak nyimpang pak wakun akhir ke Hasim Meno cak lakar lagi bala mun tak nyimpang ajelah yang telaki ajelah napa debuna ke Hasim water kon kelemar kaki keleban idin Allah pan yang kak bejo seraja nikah ketika lemar abu ibu kejak menatorok kiai kejak menatorok ban guru cak kuleban sampean makin pulan tak yakin pak ibri malam-malam di kiai kejiki yo tiagi na polaman cak ka pangeran yo tiagi nyagu coba-coban dia deng lambat di kepala bi kiai pada ngaki langsung sama laki makanya cang nak kada santra idil fatah hasbahti qadihi rufi wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi mun la tak yakin la tak kira bisa saya kena kholil ni ketua mana bejeng asar tak nyapo maurib la para competak ngalak papan nyur isabe ka aing itu empat kedua apa jeng ke Mekah bu bulan maurib ikan tola tak nyapo debak ke Mekah asar kita aden kak napa saya baca pun Imam Nawawi ternyata malam-malam ngambeng ni kejak gampang kak Allahumma lakal hamdu wa antal mustaka wa ilaikal musta'an wa la hawla wa la quwata illa billah ni ka malam-malam ngambeng bu baca bi sampean 333 pas ngambek banjir ke sampang marin untuk ngambeng ki nih baca aja macam gula mari ngamalaki nih kakak dari sore baca ke pencer haram depa alhamdulillah syarat tu cuma situ enggak beli tiket lambat manti apa sih tak manti lambat Arab pemik manti situng napa man haji kiai etoro
tak usah tanya lagi. Bener kiai. Bener kiai dah remeh pas sampean tanya bener kiai. Saya tanya lagi sampean ini kebeneran apa tak bener mun tak terus kiai. Cek kiai pas tanya lagi, bener kiai bener noro ji. Saya nggak bukti balik boleh bu, nggih. Pala kiai kedajak, makilah tanpa zahir salah. Kula ben sampean kita uning maslahana. Kiai ini kan kuya ilmu, kula ben sampean ngakui nafsu. Pala kiai kedajak. Napa nak boleh kula ben sampean tak uning bener salah nah. Zahir padang salah, ken mun kiai ngalako. Toro. Jelas lagi. Umpama masalah beda pilkada, beda napa, beda politik, umpama tak usah ki anak tanyaan. Pala kiai ngalako. Ampun torok kula ben sampean karena kiai ini kan kuya ilmu. Kula ben sampean ken tak uning rahasia nah. Tak uning maslahah mafsadat ke terkadang abek niki ngakui nafsu sementara para guru niki ngakui ilmu. Amin Allahumma. Mangka rek lambak niki dadi bojo walih. Cek pala cang kiai keboro cang kiai ka temur kate. Tak padi bireng mangken ka. Mun reng mangken ditanya aki pilihan presiden. Kaki presiden milih siapa teh? Pilih wawa apa wiwi? Nyampit abang kok je norok kiai, jangan apa cang kiai kok je. Pala cang kiai mirang kok mirah, pala cang kiai biru kok biru. Maksud tak kah? Ya semira atosan sebiru ketan. Kabi ni kan makin. Jadi makin lagi kiai mundak pesena bah tak itu orang makin kah? Ibenggalan ge. Ibenggalan ni kan tu tak ngocak tak kok yang mbak mole nak gula kai. Aku lagi ngaliam rena duhur ke Tanjung Bumi. Kita apa? Apa jadi musibah? Keng Allah menteri berseramat tegap. Amin. Ya Allah menteri pakun asambung ban kuruh. Amin. Sehingga kaula ajunan selamat dari dunia, selamat sampai ke akhirat. Ibenggalan kiai neki odi keng polan santri sa ilmu kopur atoro kiai atoro Syekhuna Khalil selamat seka di masantren Al Imam Abi Yazid Al Bustami napa napole kiai ampun lesemak sareng Allah Kiai Haji Zaini sareng pararing seponak kiai-kiai selain guna ben sampean atoro pah tak tolong na guna ben sampean mustahil mun tak selamat ka pramila dari kak ditok sengak ateku paseken insyaallah guna ben sampean tak kira rugi tak kira celaka mulai dari dunia sampai ke akhirat insyaallah pakun teti orang selamat ben pakun eki beda ke surga Allah usiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara korta pesa dari rombongan ketika dientok dari himaka pakun insyaallah kaula ajunan sampai ke surga Allah pakun apolong sareng para kiai pakun selamat pakun bajrah amin Allahumma ibalina boleh bahwa menurut pendapat atau maqalah Sayyid Muhammad ibn Alawi bahwa silatu bainana wa bainatul labina nikah beda telok perkara sepakun masampung antara santri kalaben kiai sepertama qiraatu auradina panapa pamausan lembek saya ciri sareng kiai ki ipon duk baca boleh jompo tak usah minta selain ajoso gak kasah engki beni alarang punten gak tak napa nambah sebenting sedari karang turin emaus tambai tak napa engki lagi sampean ki banyak bektok keng mun saya kan tu tibi tak baca bah macam tak yakin bahaya sampean ni ampun ni kesimanti karena ni kesibeda tali asampung dek ke kuru asampung dek Gusti Kanjeng Nabi. Nomor 2 wa doa ulana atu aki kuru eka di masaus tu aki tore baik sampuna tinggal umur patabe siki odi Kiai Haji Fauzan Kiai Haji Khairan Kiai Haji Fauzan Lailur Rahman tore tu aki kuru nikah mantir bi Allah epa bisa istiqomah epa bisa sehat epa bisa lanceng umur epa bisa pakun apolong sareng kaula ajunan bentak sampai sadari dunia kantos ke akhirat insyaallah kaula ajunan bi Allah epa dadi orang sai terakhir wasairu ala manhajina tak nyimpang dari panapa seekala kukuru seekala lampani kuru panapa seeka sopani kuru kadin to pasti salangkung sai tak perlu tanya aki tak perlu ieu sekali toro panapa si tila lampah celenah kuru manhaj kiai nika pasti selangkung saya korla atoro pasti selamat mantir kaula ajunan sekadin to badana amin Allahumma para bapak para ibu saya muljaki Allah sekadin to kerana si bisa sampai yaki orang nguncang TV kasi nguncang kanto nyaman sampean sa library ide ada nengki bah punya koran gitu tagar senek kemun saya bebatang gibuk tak tahu cek yatas lesu cek ledek rem cek lah lebah terus iya pada bentang bini kaki bu menteri Allah pada tetilan-tilan selamat kapi amin kula keng ngampong barokah de kak dintok kula keng ngampong keselamatan kak dintok dan kula teman hadir kah himaka menteri Allah budian umpama himaka rombongan ben para kiai masuk kapi ke surga kula keng ngakateng ngak kesampian kak sing ajak ketek pana kateng kak
nur aku lengki saya ngak bu saya masuk swarga bi tibi an sampian makai laga swarga mun katibi gangku sampian ku deku abareng ciba kapi to areng sareng mentir bi Allah e selamat tah korla akat teng ke kiai akat teng ke guru selamat sampian ka tak usah aku betir tak usah mang selamat yakin asa hadirnya ke bekal ke bolong kapi sareng Haji Zaini amin dan kula yakin ainul yakin satajis hadirnya ke bekal selamat dunia akhirat amin Allahumma amin cek lepen tahun masemak pen tahun jeleke ben manter setejar sona sampian payana sampian biaya saya sompengaki pikiran dari tenaga setejar Allah paring diberikan selangkong sai dan tunyakan terus ke akhirat amin Allahumma amin kesalahan kekeliruan kacangkolangan nyon sapora asli tak pantas dan kula tormatur cek bebe kayak situ aja kayak ki bede ke Idris bede ke Nasir la kiai kapi kula ni ke beni kiai beni anan kiai pah kita apotongan kiai mangkana kula man kak gaman ni kenule elang kak guleng ki cek dengan kula kada sok sumenep kula mobilan tukang ngundang nang mobil budi norok dari Mekasen depak ka saya pawai ben sepeda motor bedeban sera borong depak kadang pengajian sabak mobilnya ke kadang pentas cang tibi nge patoron na gula surban lah kada babi gula kapan depak labang bede semo ka aki pan dibuka aceling kula sena pahitin aki pah ngalle mo ka labang si budian ka Allah tadi manusia adanya ku apsak ap ngarah dia cang kula lakar seni kemangkana kula ni kemun jonceng at-taufik kula ni ngabunga tako bunga na kula ni kedeki nerok at-taufik pah nerok parat tu kita parat tu sosana kula aporong benra khairon kula kapan laling kiban Gus khairon ni kapah cek cuba ngke di cek lakar seni kebukoreng na panyang pembanding mangken ke kula beniking tak genteng keng plan syah dan gila Gus khairon yang sampean je mi cek celeng beniking celeng ka keng plan syah dan gila ni ka koning kula mun katibi genteng haram genteng mun katibi kula wala belum ban segantengan kula pahelang kok zaman ni beda remak angki kila de beda ni ngak dekang ki e baganteng tak bisa mun pangatero aku tak terus pada ban Gus Khairon kula Gus Fauzan ingki tingkel de beda salah bagi alang celeng angki kula kala alang celeng ni ke mak le tajek padeng ka ni ke mun kelampian celeng muan ni ke pas semua pote sini kala ni kenyaman politik beniking tandi ko capote gula buk haram mi batal-talan ni Roma kalampi potean di sarung potean di surban potean di yang kuseng Jumatan ro ka pote pana kaca bah karimuan celeng bi tibian kok di mangken ni keng poseng abus sile tak deng padeng je orang lebih na nyon saporak sedajis tidak batasah mantar pada salamat kafi ajunan Allah Subhanahu wa taala subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik burung beok burung gagak burung cendrawan burung cendrawasih terima kasih akhiran thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh